Yaefkawv tiqkawv, Noraq-euq garkawv. Narhaq-eu dawq tiq, Miqyaer mirtsaq heu-anr aqjeq ghae-eu ircuf bi danqpymq lar-euq nga. Nyiq, mirtsaqzaq aq jov-aer daefluf jawrluf-eu gar aqsurghaq siqnya mawrnya luf-eu nga. Smr, Noraq aqcawq-anr maqdur ni aq jov-aer beugar ta. Oeq, sarbaoq nymr ardanq bae-awr tsov-euq yawsanr ghaq aqsurghaq-a. Ngaq, Miqyaer Noraq nae lawr-euq jeq-anr aqjeq ghae nuikhanr shir-eu nga. Ardanq bae-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq deuq maqaer, bawrtsanq arbawr sanqlanq ghawqdar maqaer, yawdaef khardaef-eu yawqjeq navluf ircuf tiqjeq-anr loq duidui mae. Tsawrmawq dawqdaq aer-eu, tsawrhaqzaq khawf maqjaq ni 7 nan jawrnya mae. Tsawrhaqzaq khawf maqjaq ni 7 nan jawrnya mae. Aerkhawf, ircuf maqdawr ni jawr nar, 3 nan taef-aer khawf shirnya mae laer aertaq-euq mae. Heulof-aer ngeur nar, mirtsaq khoertav uqyaer maqbi yaerle naeqlaf nar, aq jov-aer pyeuf-ir paq-aer ghae-eu nga. Iqnan heu mirtsaq heu-euq khoertav doeni ircuf danqpymq lar-eu baqdanae, tsawrhaqzaq yanoeq shaq yanoeq yanq, yaluf yaser ir-eu, nar-eu shir-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu mae. Heulof-aer durni, arhuba khawf mirtsaq khoertav doeni ircuf danqpymq lar haw-euq garkawv, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu gar ngar aer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer narhaq yawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafkhoer paw-euq garkawv, Miqyaer Aqdaq khawr-eu Erbav-anr mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq bimyaq lar yawq laer dawq ngaeqghae naeq ghaq taq-eu lof-aer, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani myaqlar baelar-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq miqzaq laq smrmir ir-awr sheuqdanq jaq-eu khawr-eu, mr-eu shar-eu noeq-eu dur-eu deuq arnavni jawf-awr arnavni khaq-eu gar Miqyaer yamawr ngaejawr, ngar tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq laeq duidui ir-euq nga laer yasiq-awr noeqshaq duidui-eu mae. Heu baqdanae Miqyaer aer-eu, Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq khawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr lavluf lavcawv jir ma laer aer-eu mae. Khoerngae, Noraq laer myanr-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqli smq li jawr-eu mae. Seqmav, Haqmav, Yaqpanr laer kur-eu mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawf duidui ir-awr, khaiq duidui gar Miqyaer yamawr-awr, Miqyaer Noraq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq heudeuq khaiq duidui-eu baqdanae mirtsaq heu yawf duidui ir taq-euq mae. Heu baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr ngar lavluf lavcawv jir ma. Teumirnae nawr ngaq nae aer-euq lof-aer, nymq-mr arbawr darkawq yawmuiq pov uiq taq-awr, sarbaoq nymr tiq nymr tsov-awq. Yawmanr paw 300 cav, yawhuiq paw 50 cav, yawgor paw 30 cav yabi byan mae. Sarbaoq nymr heu nymr smq tiv tsov-awr, larghov ghovma khawf tiq ghov yajanr mae. Ngar-aq, mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu yawqjeq navluf-anr lavluf lavcawv-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf bi danqlar-awr, bi danqpymq jir ma. Mirtsaq khoertav khardaef-eu yawqjeq navluf bi danqsaef jir ma. Aerkhawf, ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq ma. Nawq-euq ghawrmawr hawr-eu nawq-euq miqzaq, nawq-euq aqli hawr-eu nawq-euq kuiqma dawqtawvluf sarbaoq lafkhoer urler yawq. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, tiqjeq tiqguv aqpoer aqma-aer nyaef ur-awr, muiq-eu jeq zaqdeuq-euq lafkhoer, tiqjeq siqguv maqmuiq-eu jeq zaqdeuq-aq, tiqjeq tiqguv sarbaoq-anr nyaef ur-awq. Nawq-euq ghawrmawr hawr-eu nawq-euq miqsawr zaq dawqtawvluf, jaq-eu dawr-eu jeq khawf tiqlof laeqhmq anr taq-awq laer aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu lof-aer, Noraq narhaq-awr mr-euq mae. Mrsaq ngaejawr, Miqyaer nae sarbaoq nymr larghov ghovma piqtaeq-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer arnan aryamq keuvlar ngae, mqtav larghov pan-awr uqyaer yaerma bi yaerle-euq mae. Nafdui dui-eu ircuf irbyoe yawqbyoe navluf ircuf bidov lar-awr, 40 nan 40 mir uqyaer yaerkeuv laf ngae, mirtsaq heu danqpymq-awr, Noraq-euq sar baoq ircuf khoertav budir taq-euq mae. Mirtsaq heu-euq khoertav jav-eu gawqjawq dawqtawvluf, taf-aer gordzaeq-eu gawqjawq khoerjawq danqpymq-awr, 15 cav pardanq gor dav taq-euq mae. Ircuf mirtsaq-anr 150 nan keuvni danqpymq taq-euq mae. Khoermirnae, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf shirjir-euq mae. Noraq hawr-eu Noraq-euq miqzaq, Noraq-euq aqli deuq, kuiqma deuq, aqyawf naeq-aer sar baoq-anr nyaef ur-euq jeqzaq deuq taef-aer maqshir ni dzeur-ir-euq taefmae. Miqyaer-aq, Noraq hawr-eu Noraq naeq-aer jawrluf-eu deuq hawr-eu jeqzaq deuq-anr noeqkeuv-awr noeqmawr luf-eu mae. Khoernar, Miqyaer jaqlaer laerma bi bawlar-awr, ircuf danqgor taq-euq bi awvle-euq mae. Mqtav larghov piqtaeq-awr, uqyaer maqpar bi yaer-a. Noraq-euq sar baoq-aq, aqyaq yar gawqjawq khoertav naqler taq-euq mae. Khoernar, Noraq paeqyaq mayaq jeqzaq dawqtawvluf, sar baoq nymr-anr nae dovle jir-euq mae. Noraq lawrduq tiqduq gawq-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, Noraq nae lawrnaeq-eu jeq-anr nuima tsaq-eu mae. Miqyaer Noraq hawr-eu aqyawf-euq paeqyaq mayaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aernaeq-eu, Huiqlar manrlar myaqlar baerlar-awr, mirtsaq heu khoertav yawqgar navluf bibyan lar yawq. Jeqzaq yawqjeq navluf, arjir yawqjeq navluf-anr uvlanr-awr nawmaf jaqnya mae laer aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, yaqguq-eu aryamq-anr nae danqbae-awr, aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur deuq jawf duidui-eu gar ngar yasiq taq-euq ma. Heumirnae, aqkar nar mirtsaq-anr ircuf maqpar bi danqpymq lar ma laer, ngar nawq-euq maeqshi sarjax dzaq-eu heulof-aer biftaq-euq ma. Mq khoertav arder lerkhan bidov lar ma. Nawmaf arder lerkhan-anr yamawr ngae, ngaq nae aertaq-euq sarjax-anr noeqkeuv noeqmawr yawq laer Miqyaer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqtav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Tiq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf-anr jawr-awr, yawqjeq navluf-anr siqluf mawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq mr-eu shar-eu noeq-eu dur-eu arnavni khaq-awr, arnavni jawf-eu hawr-eu, miqzaq yoyaq yawkaq khar sheuq mawf-eu sheuq khar byaer mawf-eu lof-aer, jan gar Miqyaer siqluf mawrluf-eu mae. Khoerlof-aer durni, iqnan mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer daefluf noeqluf garkhawf, Miqyaer siqluf mawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uvlanr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 40 nan 40 mir uqyaer bi yaer-eu gharduq maqaer, Noraq-euq sar baoq nymr-anr jeqzaq yawqjeq navluf nyaef ur-eu mirtsaq khoertav doeni ircuf 150 nan danqpymq-eu jaqlaer laerma bi bawlar-awr, ircuf bi awv-ir-euq gar heudeuq tsawrhaqzaq maqjanr nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer janrnya mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq dawq ya narhaq mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf luf-eu khoertav baoq jav mae. Smr, Miqyaer khawf nuima cawv nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq-aq, laeqdui dui-ir-euq nga laer siqnya-awr noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq laeqdui dui-ir-euq nga laer aer-eu-aq, aqyawf maqsiq-eu mirnae laeq-ir nga laer aermawf-eu maqngeur-a. Aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq, Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuinoeq-anr maqlar, aqyawf-euq nuinoeq lof-aer maqdaef, aqyawf-euq nuinoeq lof-aer maqmr maqshar-a. Aqyawf-euq maeqnan maqcaw tae ni, tsawrhaqzaq mr-eu shar-eu noeq-eu dur-eu deuq khaqyawr jawflaf ni ghae-eu deuq taef-aer mr-eu mirnae, Miqyaer nuima nar duidui gar aermawf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, aqda aqma gaq-eu zaq tiq ghaq, aqda aqma-euq dawq maqnarhaq-aer, khaqyawr maqmuiq-eu jeq taef-aer mr nar, aqda aqma nuima nar-eu lof-aer, Miqyaer khawf teulof-aer pyeuf mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mirnae, tsawrhaqzaq lof-aer laqkhaq caer noeqshaq nuima cawv nuima nar-eu baw-eu mae. Oeq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Nawr-aq-euq zir lafkhoer tsawrhaqzaq deuq iqbax noeqpov-awr Miqyaer jawrgar ghoflar-eu gharduq aryamq 120 khof biftaq-euq mae. Heu uqtaf, Nawr-aq-euq nymrjir-anr Miqyaer gaq-awr bibuq ir-euq mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 33 yawnyir 11 lafkhoer Miqyaer aertaq-euq, Ngar-aq, aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer pyeufluf-eu lof-aer, iqbaxzaq tiq ghaq shir-euq gar ngar maqmawr mawf nya. Aqyawfmaf iqbax noeqpov-awr yawdaef daef gar ngar mawr mawf nya laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yawqghaq navluf-anr khawf Miqyaer gaqdui dui-eu mirnae, yawqha-euq iqbax-anr noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawrgar bighof lar-eu gharduq Miqyaer dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nawr-aq sarbaq-euq nymr larghov maqpiq taeq minav-aer, Nawr-aq paeqyaq mayaq urler nya-eu aqkawq-aq jav-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae, nymq-mr aqdui Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler-eu gharduq larghov pantaq mae. Yawqghaq navluf laejae-awr yawkawr ma-aer urler taer taeq yawq. Miqyaer nae pantaq-euq aryamq-anr aqdui maqurler nar, Miqyaer larghov piqtaeq dzeur nar, jeqnanq ga-ir nar, aqdui urler mawf khawf maqurler nya-a laer saqtiq bifnaeq-eu ma. Nawr-aq sarbaq-euq ma janr ghaq-awr, Nawr-aq sarbaq-euq ma janr ghaq-awr nae, aqyawf paeqyaq urler jir nar, larghov Miqyaer nae piqtaeq-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqurler nya-aer yashir jir-eu mae. Teugar durni nymq-mr Miqyaer mqtav larghov pantaq mae. Yawqghaq navluf urler taer taeq yawq. Larghov piqtaeq nar, nawr siqbuir lanma-anr ya ir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq, Miqyaer-aq sarjax yif-awr maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Heu baqdanae Miqyaer Nawr-aq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq yawr khaqyeu mirnae mirtsaq heu khawf yawqdui dui ir-euq mae. Teumirnae ngar ircuf-anr ymq-awr, ircuf nae tsawrhaqzaq hawr-eu saf khar ghawr nya-eu yawqjeq navluf-anr yarkhaq darnaeq ma laer aernaeq taq-euq lof-aer, arnan aryamq keuvlar ngaejawr, yawqjeq navluf pyeuflar byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr jaqmyawf myawf naeqlaf haw maeq lor. Miqyaer nae kharaer taq-euq jeq maqpyeuflar maqbyan lar-eu jeq jav siq lor. Maqjav-a. Miqyaer-aq, maqngeur-eu dawq maqngaeq-a. Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawqdeuq zif duidui-awr, maqpov maqpar lar-a. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mqmir maqcawv ir-euq khoerkeuvni, dawqtawvluf byanlar ngae keuvni, ngaq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer nyir-eu arbof zaq hawr-eu, nyir duidui-eu arbof bofzaq tiq hmq-iq maqbyov ir-a laer aertaq-euq mae. Heu uqtaf, Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav ircuf tiqjawr-iq maqpar bi danq tmq lar ma laer aer-awr, arder lerkhan bidov lar-euq mae. Arder lerkhan teu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr sarjax dzaq-euq mae. Sarjax teu-anr Miqyaer iqnan keuvni noeqmawr noeqkeuv luf mae. Kof, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf mae. Teubaqda nae Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae iqbax mr-awr ya-euq arpoeq shir-eu jeq mae laer bijav taq-euq mae. Arpoeq heu-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq teq-ir ni maqjanr nya-a. Miqyaer-aq, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir-a. Miqyaer aer-eu lof-aer, Nawr-aq-euq zir-anr Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr ircuf nae yarkhaq darnaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yagaq ghaq-euq garkawv deuq lafkhoer, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer-anr khawf, Aqdaq khawr-eu Erbav-anr khawf, Nawr-aq-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, iqbax mr-eu deuq-anr khawf, Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq-awr yarkhaq darnaeq-eu aqdui yasiq nya-euq ma. Garkawv heudeuq-anr hawngae tiqjawr, iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq, arnavni guvlar paq-aer ghae-eu nga laer, tsawrhaqzaq siqnya larni saqtif bifnaeq laf-eu mae. Iqbax laer aer-eu aqjeq-anr aermawf-eu nga. Iqbax laer aer-eu-aq, Miqyaer dawqkawq-anr maqnar hageuf gar aer-eu mae de. Siq, Miqyaer-aq, guiqlanq biflaf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Miqyaer Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq miqsawr zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aernaeq-eu, Huiqlar myaqlar baelar-awq. Mirtsaq heu khoertav bibyan lar-awq. Jeqzaq dawqtawvluf uvlanr-awr jaqnya dawrnya mae laer aernaeq taq-eu gar yagaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqlar myaqlar baelar-awr mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer Miqyaer aertaq-euq lof-aer, Nawr-aq-euq yawf yaeq ghaq-anr ghoe-awr aertaq-euq lof-aer, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq myaqlar baelar taq-euq mae. Miqyaer Nawr-aq-euq zir-anr nae danqbae-awr, iqnan keuvni tsawrhaqzaq jaq-eu dawr-eu gharduq, jeqzaq ghawqmya jeq aqdui-anr bifnaeq laf-awr, iqnan keuvni aqdui yadzaq yadawr luf-eu ma. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer aqdui-anr gaq-awr, guiqlanq bifnaeq laf luf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr, yawqha ghawrmawr-anr yawqha maqcawba nya-a. Nawr-aq-euq zir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq ircuf huiqdav lar-awr, ircuf-eu khoertav buluf ngae, yawqha ghawrmawr yawqha buq-ir ni maqjanr nya-eu lof-aer, iqnan mirtsaqzaq deuq dawqtawvluf khawfni, Aqdaq khawr-eu Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, naef Saqdaq naeq-aer iqbax-euq lan-anr pufluf-eu tsawrhaq taef-aer pyeufluf mae. Heu uqtaf, Nawr-aq-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu lof-aer, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-anr maqjan nar, aryamq keuvlar ngae, Miqyaer yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq laf taef-a. Arkhu jawr-eu tsawrhaq-anr taef-aer khaeqnaeq-eu maqngeur-a. Nymq mr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, maqjan-eu deuq-anr Miqyaer yaq maqgeuf-eu deuq-anr khaeqnaeq-eu tiqnan keuvle mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 27 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiqpov taef-aer yashir-awr, aqkar yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr caw tae-awr nae daef-eu mr-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer nae aernaeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr narhaq-awr, sarbaoq nymr nymrma cawv-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf shirjir-euq khawf, aqyawf paeqyaq yaeq ghaq maqshir ni buq-ir-euq mae. Aqdir aqmar aernar, Nawr-aq khawf Aqdaq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, Nawr-aq khawf iqbax anr mae. Teumirnae, Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu gar daq-eu tsaq mae. Aerkhawf ni, Nawr-aq aqjeq ghae-eu maqya daq ni buq-ir lawr-ir-eu nga. Heulof-aer mae. Nawr-aq yawqha-euq ghawrmawr iqbax anr-eu gar siqnya-awr, aqyawf iqbax buq-ir ni Miqyaer-anr ju-awr ghoe-eu mae. Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mae. Nawr-aq, sarbaoq nymr lafkhoer nae dovle nar, lawrduq gawq-awr iqbax yabuq-ir ni Miqyaer-anr jeqzaq lawrnaeq-eu mae. Jan-eu lafkhoer jeqzaq lawrnaeq-eu gar, Miqyaer khageuf naeq-awr dawq ngaeqghae naeq-eu nga laer aqdui yasiq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr khageuf naeqlaf-awr, Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yajawr-eu nga laer aernar, aqdui aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, caw tae-awr nae daef-eu mr-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Nawr-aq, yawryaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu teu-aq, maeqhu paw Miqyaer tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr tiq ghaq bifnaeq laf-eu gar toeqmaeq naeqlaf-eu gharduq sarkir pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq-aq, khaqyeu nuinoeq khaqyeu gar mrni tsawrhaqzaq-anr ghaq bifluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer-anr hawsher. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq deuq khaqyeu gar mrni nuinoeq nuidur bif-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq yawqnan navluf uqcif nan'ghanr maqaer, khaqyeu nuinoeq nuidur hawr-eu khaqyeu gar-anr taef-aer mrluf-eu mae. Teumirnae, khaqyeu nuinoeq nuidur hawr-eu khaqyeu gar dawqtawvluf, naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq mae laer aqdui siqnya-eu tsaq mae. Naef Saqdaq-aq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqbi narhaq ni, iqbax maqbi noeqpov ni lavcoeq-eu gar mrluf mae. Nawr-aq-euq zir-anr, Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq miqsawr zaq maqngeur nar, tsawrhaq nuideuq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq dawq narhaq-awr, iqbax maqnoeq pov-eu mirnae, yaluf yaser ir-awr yashir jir-euq mae. Miqyaer-aq, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq mae laer ardanq bae ngae nae janr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq laeqhmq taq-eu gar-anr, lavcoeq-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Kakhof-eu yawsanr heughaq Erbav, Seqtav, Nawr-aq heudeuq-euq arjeuq arca-anr nae kakhof-eu yawsanr ghaq oe-eu gar naef Saqdaq siqnya luf-eu mirnae, kakhof-eu yawsanr maqbi oe ni luq-ir ser-ir-eu gar ghawqmya jeq-anr ghoe-awr nae lavcoeq luf-eu mae. Aerkhawf ni, naef Saqdaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gar-anr maq lavcoeq ghaq nya-a. Miqyaer-anr jan-eu Nawr-aq hawr-eu Nawr-aq-euq miqsawr zaq deuq, yaqyo kuiqma deuq dawqtawvluf, sar baoq nymr-anr khar ur-eu jeq yaq yawqjeq navluf, luq-ir ser-ir-eu jeq-anr maqbi daq ni bibuq bi law ir-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Heu-aq, maeqhu paw cawba-awr kakhof naeqlaf-eu yawsanr tiq ghaq oe-awr, aqyawf-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, luq-ir ser-ir-eu jeq-anr maqya daq-aer, buq-ir law ir-eu jeq-anr yanya taef-a laer, yawnaf-aer panmaeq naeqlaf-eu mae.